ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 14 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯥꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯂꯦꯟ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯤꯡꯕꯕꯨ ꯉꯝꯂꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯣ ꯂꯧꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯊꯨꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯕꯨ ꯊꯨꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ 이해 까리마다 칼루라가 누따다 아시다기디 아이슈 따다기다 마땡 빵나다바니 아두부 따드나 따우리바 타박 아도 하락 하직 람파이 샷바타이 또마나 하이리바 시보 와이누 레이마나 이사누빠나 레이스나도 코이다루라바 말리 마하키 로이나비 오에게 하이드나 아이모나 기리기리 딱리바시 마탐 꾸이라바니 와파마 시따다 수 야비다바 야데고 또마나 가라마나 사니파노 아이디 와칼부 오이드레보 ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯆꯍꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯤꯁꯜꯂꯛ ꯅꯨꯄꯥꯅꯗꯤ ꯐꯪꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯊꯥꯏ ꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯅꯝꯂꯩ ꯂꯩꯁꯟꯈꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯅꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯒꯗ꯭ꯔ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅꯕꯨ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯄꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯄꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯗꯣꯏꯔꯥ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯂꯤꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯆꯩꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯧꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯜꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯏꯁꯨ ꯐꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤꯗꯣ ꯅꯥꯇꯤꯛꯁꯨ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯇꯤꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯦꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯋꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯐꯒꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯁꯛꯈꯪꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯪꯒꯦꯗꯣ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯪꯉꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ ꯒꯣꯝꯖꯥ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯝꯅꯗ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕꯗꯣ ꯈꯥꯕꯤꯂꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ
madubuna khabilok napom chingmai haidna koloini lairen khombi lairen bini matik mayai adu ki matik lai adu haujikti mahaki tang taba mahinga mate laijaba pamnakli mafam adu mahaki oiningli mafam adu umang lai oine latnu laiba haibsi mahaki apaman apama si phangnaba mahakna kayarak hotnasai adu mahaki mamangla thawang laima lairen bi lai khibana mahaki aningba apama nu maka phongna pangthokpa ngamjadi nomugi numit amani numit adugi pungpham amada lairen khombi adu khabilok adu tamna satuna thawang laima maga sakunai lairen khomina pari puri hangtak tai suthang kayagi mamangdagi lamle lamjawasi ipa ipugi oi lairakpani haujikti pumnamga si aigi oyo matam oire masida nahangna asuk yamna ayel apan piri basibu karigino nangbu na thauga amata leijidrabra nasinsin thabu pigedo thawang laima imana pari puri di aduk munna masak hanglaga lamjawa sigi warina karigi wari ba khong khangdribano namitu isan wakhalado amuktabu makhallu ngangningi haidna laitoladu khatuna hektamak manganganu haibige tajau lamle na si aigi iramni adunga I hangtakta fatraba nangi pari puri aduna launam tawdun munbi khibani aduba haujikti thawang laima yahak lakli makhoi susu thangni ahyaksi lamle la si aina amuk loksingani aigi amuk oigani thawang laimagi wafam adu tabada lairen khomi du sithana noi aduga hairik lami ha ha yawa parai wa koi basha adug ikai dabro hailam ke piya nakhong aduna lip libadu aigi iral yaini mongbana sakbu khangraba oire nangbu lamsa oiba kayam kuire kanaroi aigi wafanga sida he tonganu maduna nangi pusida afaba khak oirak loi thawang laimana yaka bongi haidna layenga sida oini henjelak labadi maduda tumina laithokataba laima nati ayhak thawang laimani karisu laitaban nangna su aibu lamjak puloi mingawnaba sai khangani dana thabak sunggoita oina samai inam mayokna kanana ngamge haibadu yengasi angambaduda iram lamkhaya sigi mapu oinagani lairel khombina phai yawa nangna adu kamjawrabanina madumak tawbatai kanana ngamge haibadu yengwa taredana ani adu asau khami mai hona tauni tawroi khangda makhot masadu yaw ihang hangba malang aduda ningo sainawdu foina khanaraklan matik laibi anini kumai du pakna luchindi amana sulaksadi amana sunopchadi asuma suma khoi ani du khatnari pakna ngamnadi ani adu korau hanma mahak suwa suma suma kon tamna bu khai thakri matang tanja sidam lairel khomina malem iro nungdagi khuchu thang adu khangawna satorei khuchu thang adu pai thawang laimagi pibuk mapadu tamna tengi haina sapukana thilai marok singlaibi thawang laimani mikop singi mahakni sapukal laba thang adu thangkhok mapaduda makhut adu lamthokna tapa shil thangdo laduna khulai thuna lairel khombiromdo onsil nong thangi akhakpa nong khanglakta thawang laiman khuchu thang adu lairel khombigi pibuk mapa sapchana thinjeli haujikti lairel khombi samu I thokli mathwai makti thawri lamle lamdam lamjawado masana yana thawang laiman khuchina khari adu lairel khombi mahaki pibuk nungaduri thawang laiman yektuna laiki nomagi asengba tanja ngairagi khanki adu gauba numittagi lamle lamjawadu thawang laimagi oiki pari porigi likhol adu thi liklu adu amuk nongna samjinki asumna kumja kaya haukri thawang laima mahaksu lamle lamjaw singadubu ngak sendunu mapanjai adubu ngasi su lairel khomigi wasak tangdam madudi handri laman asigi mairi da masadu tawri sayrak aduda singyagi napo maduda yarok sama khakuki yarok sadugi makhnaw manungda kariguma posaka mak umchinkri matangi manglan chada lairen khombi manglanda posak adu matik magul leiba mani yai oibani haiba khanglaki madu mundaba yadi haidna mapukningda khankri nonga lakpagi mata maduda yarok sadugi mara kungul liraklami lairel khomina sagi kungul ladu bo sum lirakpana gona thangdam ma thengnaki thengnariba phibam maduna yarok sadru mangu tha khabilok na pomadu tamnabo adumak sakri lairel khomi wakhal oihoruri mafam adu thawang laimagi sagol nungni haiba wakhal ladu da khalawri yarok sadu fangningбаgi mayai aduna makhong adu thangjing khongul lirakla mahaki mamangda thawang laima du leptuna layakti madu mahang uri thawang laima imana hairaklan namai du bu ikai baga khangrabaro adu koba nonglenda wasak parai senak hibadu bu kawrabra wahai adu da lairel khomi mamang thakda wasak nak hibadu khangning ningseng ami adu bu ningsing thawang laima bu yengna yawa pau saraklami lairel khomina ita aigi wakal oihorudri yarok samahaki mara khungul bulirakpani sanglakhiba wasagadu aidi kauthuluri thawang laimana
카빌록 나봉기 싱마야 시다 록망 시다 싱우라 시우 사리 반돔 나두나 아둑 망나이다바 사팜다 사리 반돔 마두부 낭니 헥타마 까우톡루리 하레가 마야가드라 마두기 우신 칵 야로이 사이비 사이팅어두나 사나 탄다 방자가다바니 라이리알 콤미나 아둠나 하이비가노 아이다 생의 와칼 오이호루다바니 이랄라 시마디 나항나 ngakpiro thawang laimana thenglau ungoi nungaduda maru tham khaliba wakal pumnamak eha khangi ngasiri nahaki matam surabadi wasak mabu thawoidabagi haina khiba saibi saitheng adu phangjaro kodak aduda lairel khomigi masado mathanata igi I ngak ka chentharak laimai thak adu mahaki samu haksang ina pungso chotri ngayaki wanglen matungda igi iram madun ifut oi isial naina lokmang adu tamna senta itinkri pomnamak thawang laima ui mamit aduna yengi magi thamoedu minungsi sawi adu mangona singnaba haiba adu mari yadi madugi mahaini lairel khomini ngasi phanglimdo mamit aduna sentaribe igi isel adu yeng masil adu de yawa hairaklam thawang laimana nungsida nahaki thamoina angak maset amata yauramdrabadi wasak pare edu makok narambiyo yabani adubu thamoedu sengdabanina madugi tanja phangdri ita nangbu tungi mirol singna ningsingningai imang asida uriba nangi samu haksangi igi isel asina nik sik sik launa senthakriba sibu uraga mangda uriba lok asibu mingkhainaraga mafam masibu isik lok haidana koloina khrasenuko thawai aduna ningai duna ponthanaba oyuko yarok sa sum lakpana kona thangda khabilok napom singadugi awang thangbada lairiba lampak oi lamhaugne tawga lairi mafamadu yawrari mahak adu singu laigi sayoni matik lai mamit aduna koina laini yengakpada nakal oirapna ikon pukhri amakhak lairibadu uri khongthang adu thang torban manakta laktru lepi mamit aduna irol nungadu yeng mathamoide khanjai singu sora mahaki nongdam kholadugi poloina karibu oirakani paukhong ama sanduna aigi matam laktuna irol nunga sitabu luptuna adumak laiki bataro ikona sina aigi imanglenbu oirageno Oriya si matang kharadi pomjin khraseno matang tanjaduna yaurak labada amuk saphonglak lagi asi haina mathamoedu khanjaraba matung yarok sadu iko nungadu de sabung launa songthakri thawang leima lairembi mahaki saigo nungda saidang kamul laikri asumna wari wa khong asi saroya duna fatraba angang adu lidru tahal saroya manamu hairaklan masini yai oiba mahaki waridi fatraba angang aduna wari aduda yaukhiba yara waduna iruptuna laikhiba ikona dudi kadai madubu kadai de laibage saroya duna ikona dudani mangdo uriba yumjao sin laipung thonduna mongwa sangai ni sakhiba yumjao nunga sida yai oiba du haujiksu lairi fatraba angang aduna adudi phare yai oiba madubu laurega aikhoigi ipugi thenglau ningbadu thongalagi asi haina makhoi ahumadu laisnagi mayum mamangdu wari watai sanaduna khoinauga wa makhanajai madugi matungda saroi amadi yena khadumda satuna laikri lehori ba saroi ama aduna pale mama magi satam lang fatraba angang aduna angang nawa magi satam lang kumai edu makhata na sanaba horakla saroi adu makhol khonjela du thopna hikna kaptuna yawa teng tharai saroi aduna pari palim nama lamuk nari maikai salaya si khangri karamba khongphamda masin lengduna ima isa anigi thawai sibu hingadabano palim lambi lambang nari fatraba angang adu makhol khonjel adu thongna kablaklam saroi adu mamit aduna akwai bide koyengi aduga amung yumjao adu tamni saroi aduna taibang irol su tadriba nawa nang bukkapado khit matuknuba palim nama oibi ai kangaungnari kanagi mafamduno sangsiagadaba minungsi khangdraba taibang ngasida ima isagi ni kanasu laiti nang bukkapatokloba fatraba angang adu kapatokti adumak thoi ni hena makhola du hauna kapkhalaklan saroi du mipai kijel imungda khomlenya ta aduna lairiba laisna du ta na ba haudoki haiduna hauna amuk hairiklan yumma sibu mi laibro pigliba isa sige hak lambi lamong nari ngasi ahinga sidadi sangjapam pinabiyo thonga si amukta hangdokpiyo saroi adugi khonphamadu laisna phamung adu de hipna tai angang ngawaman aduk teng thana kaplibadu su tai phamung adu da pham makha ta na lai saroi aduna yangda ulaikaya sida yumthong kana da su pari ima isa anigi sangja phamul lairaroi pari nang bukka pathok loba mafama sida laiduna kari su kana basu phanglaroi sasi ikhong asina thangduna pu mai kai aduda thawai sibu thara basu thaja krasanu chachi pari asi hairiga saroi adu makhong khong thangaru thangba haw makhol khonjel ama khakna kholai khonyak na kawrak lami
Ise amuk tangai bi kuwo laisna mamang da thokhreba nupi adu yengnu khamai kadai dano pikliba na wa du ga khongthang adu thang saliba du bo yumdong kana ni ise gi sangje pampina drabasu lairebi ehak na di soidana pigani ye samu mayadu onthokinu saroyadu mathamoi manungda haraubana di loiraba matam kharagi mamangdagi laisna gi mayum tamna laktunu laisna bu kokthokpada nong matama palda thoglau yakhirabani adu bangasi gi numit asida thoglakpadu da mathamoi du yamna haraw saroyadu angang wadu pamna mamai du onsilaklam saroyadu ahing thenglaba tanglaw sida nupi aihang ni isa pisaka siga lamok naraba khongpham asina panthung phamuk khangda kadai da bu satkadabano kangaw naido yumthong kana magi minungsi phangduna ahing asi waithung nagadra khanmani laisnana karisu khalluraganu haujikti isigi mateng pangnaba ihak lairi amam basida mapala sida laibasi khudong sararoi imungda bu sangsi tasingna saroi mahang yumjau manung adu sangba yadi madugi mayai mangonda laiti adubu fataba angang mahaki sang mangamgani masigi wakal sida makhoi ani na harau chari saroi adu wakal oirudrei fataba angang adubu pam dari adu da makhong adu kakat ki haina taw taibang namuga saroi ani ga marak ta khari ga asau palladu kanchin ge haina thorang badu da mayad khodak adu da taibang gi saklo langam ba saroi adu ma ki aseng ba sakfu madu da olai adu gum laba sakfu madu uba da laisna adu khang pe khang ma ki sungtha thajarudi sumna tangi kana guma khudong thiba nanglaba miyoi oirabai khanduna sumna mateng panglege haina thorang sabani adu bu oiriba mataw du da masadu kibana siloi saroi adu gi kairaba sakfa madu da laisna akiba fauna makhong adu maning lom da khara hantoi mathwai du manglagani haiba masana khangjari saroi adu su fatraba angang adu laibak ma khara thadai adu ga makhong adu laisna tamna thangsilai laisna adu thonggal adom da senthoki taw maikai adom da senthokpada mathwai du hingba ngamlaroi amuk hena khudong thiba nanglagani khanduna yelom da lairiba mane thoinugi mayum adu tamna makhong adu thangna selai saroi adu asmak tanaraklani asomna fataba angang adu harau mapukningda khanjai laisna nahak laitrabanina aikhoiga sathengna rabanina haujikti aikhoigi tawningba khudingmak tawba yaragani haujikti yum masida bu sanglage nungaigani masigi matang sidagi fatraba angang adu asi khandno makhong masa aduna dari adu da kakhalake taw adu mahak sungamdri tasengna dingam phamthokbani fatraba angang aduna karigira masi ngamnabagi mayai lairaba aina karigi kakhatpa ngamdriba ipuna sungamgani haidna takpirai fatraba angang adu wakal lasi khandro makhong aduna anjinan kakhatnaba hotnasi adu ngamdri laisna azu pakhatna selakna thoinugi mayum jawri mangola du da kakhat thongjaw du thilduna makola du thokna mani ba kausi laisna na ine thong samuk hangdok piyo thoinu adu masaga mamauga du sangduna tumda khainga sai makhai leramani koiri mahak na mamin adu uithakiba mapaldagi tarliba khonjel adu da masado khangboi lakboi mamit adu pangthoraklani tariba khonjel adu laisna gi ni haiba mahak khangni thoinu na kaidoro yaurba sanwa hinga sida asi haiduna thoinu adu thuna thoglaktu mamang thong adu hangdoi thongi mamang adu da laisna na pakhanna lepnu leiramadu uri laisna bu imung da sangsili adu ga thong adu amlon sili magi ka adu da pushenduna phamung adu da phamthali saroi adu laisna ni imung sangkhibadu da upai leitre mathanda mathamoi taksi sonjai lang thuraba yaro mahanga na thokhiba ningam da phauchai kanaroi khandru mafam adu bu thadok thuna makol tamna halwai khri thoinu adu laisna gi mataw adu ubuda taseng mi pai jai masada kari bo humang sigadu fiya ma tawduna tai thokpi masa laisna bu yeng hairak lami thoinu na laisna ahing asida nang bu karam tawribano onthoko phiba ma haiduni si pakhali bodo fatharo haujikti karisu tawraroisi kamaina tawribado haibado aingonda khangalu hayu thokriba thawdok adugi maram pomna makto laisna na wari liduna mane thoinu da ta wari adu buta abada thoinu da mathamoida pakhatpa akiba phau adu yamna thoini hena khanjiluba sadana laisna buta na hairak lami thokrabadi thokrasi khanjiluranu makhoisu makhoigi masin matha pangmani nasadu da karisu asoingam yahodribado madu yamna pharabani karisu khallurkanu se makhoi ani do ngehak wari sai thoinu sakhumdagi ising khuzaya makandru laisna bu kharapithai laisna do haujikti haksang do pungi ingthari thoinu na ngasi asi madina yumda hankraganu masita sum tummo laisna na khoini thoinu na tumnaba tawro aidina na magi manak to oina tumuragi asi hairaga thoinu do sathai
Mani thoinogi famung adu da laisna adu tumthari. Wakhal adu da ngehaki mamanga thokhiba sing adu adumak ningsingjai. Ningsing laga matha moy adu da amuk akiba faw. Pumnamang adu na thairaga mamit adu usinna ba hotnasi. Asumna mit adu usan takna tumthagri. Mathangi numit ni laisna mata khoina ulai ma khoi gi sangai tamna sa. Mata laisna na lak ebadu khoina ulai ma si uri. Mata laisna bu kauksin na famali. Khoina ulai mana. Kari lairagi ita na asuk nga na yung masida nganta na lakpadiya. Laisna na. Ita ay kari haiga tabano kangri. Oiri ba matawasi haifong kangri. Ayu haiba laitri. Numidang haiba laitri. Thawaya mana ay bu question sinaraga dumak lairi. Wafamasi ay na kangtok laroige kanda na kanada su haida na laibani. Adu bulotsin mayaraktri. Mahaki wafamadu memsa sutari. Memsa na hairak lami. Imada siyang hitamak hayusi ima ko'y lairi basidiya. Laisna na. Ini thoinu dadi wafamasi kangthok lubadi ngamdri. Ta thamausu inamasu animak puna naduna lairi. Aduna mahak sumayumdagi kongkap amatasu thangdokpa ngamdri. Aduna ita khoi ima khoi da wafamasi tamlurage haidana lakpani. Ima na masakhangba amaibi ga laibra. Amukta lai khoiram thoktaba yararoi. Asumna sumak lairabadi aigi punsi ase soira pikhamna khragani. Haksang asi yabna mi pairi. Miamsana. Ima na khangba haibabu ithai pokpidagi amaibi sakhito na haidana amadi lai. Ima salaga haina birugi. Karesu khanjan gnu se ima khoi lairiba sidiya. Natagi asida laigi hairabasu layu. Laisnana. Adumadi tauraroigi. Wasi hangi haidana lakpani. Aswamda inena aibu thiram lagani. Ayamuk salagi.